بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Alhamdulillah, tapajaki patarakkai tanra asukkuruketta lao ri sese arajanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iwe essoe engkani di hari kedua. Tapajaki marellau doang lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala mamuare naterima madecengngi sininna amala madecetta ri lalenna iyewe uleng Ramalang, baik itu puasa, sempajatta, makkotopa naritu sininna pakkasiwiatta. Alhamdulillah, kasiki melo bacawi engka pitu pakkutana ri tujunna ATK-e. Pammulanna iyanaritu, ما أول ما يجب على العباد. Aga kewajiban pertamata idi atae? Ataki, napoataki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, perlu disseng makkeda aga kewajibatta. أول ما يجب على العباد معرفة الأمر الذي خلقهم الله له. Naiya kewajiban kaminang mammulangnge, iya waji'e naissengngi idi atae, iyanaritu missengngi aga parentana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, napassabari nasaba iyawe parentae napancajiki. وأخذ عليهم الميثاق, engka pura nala janci Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala pole ridi maneng. وأرسل به رسله, nennia nasaba iyawe parentae pura nutusu'i surona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. وأنزل به كتبه عليهم, pura napaturungi kitta'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. ولأجله خلقت الدنيا والآخرة, nasaba iyawe parentae napancaji Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala lino makkotopa naritu akhera. والجنة والنار, gangkanna to engka diaseng suruga makkotopa neraka. وبه حقت الحاقة ووقعت الواقعة, nasaba iyatoe parentae na terjadi matti riasengnge hari kiamat. وفي شأنه تنصب الموازين, nasaba iyawe parentae engka to diaseng al-mawazin, timbangan amal. وتطاير الصحف, makkotopa naritu, ya, lembarang-lembarang amal-amal kita. وفيه تكون الشقاوة والسعادة. Nasaba iyawe parentae, iyanaro matu mappattentu makkeda, iyanawe to manrasa-rasa, iyatonawe tau laba yang kemudian bahagia mendapatkan surga. وعلى حسبه تقسم الأنوار. Nasaba iyawe parentae تقسم الأنوار, dibageni cayyana cahaya Allah Subhanahu wa Ta'ala. ومن لم يجعل الله له نورا فما له من نور. Barang siapa yang Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak jadikan baginya cahaya, maka tidak ada cahaya baginya. ما هو ذلك الأمر الذي خلق الله الخلق لأجله؟ Aga na iyewe parentae napassabari Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala napancajiwi sininna appancajingenna. Makkedai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما لاعبين. De'ki pancajiwi iyewe langie makkotopa naritu tanae, وما بينهما makkotopa naritu pallawangenna, لاعبين. Rigau engkatta mabbonga-bonga naseng Puang Allah Ta'ala. De'. ما خلقناهما إلا بالحق. De'ki pancajiwi langie makkotopa naritu tanae إلا بالحق, sangadinna nasaba tongeng. ولكن أكثرهم لا يعلمون. Nekia mega tau de' nissengi iyewe akkatta appancajingenna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ri sininna, ya, sewa-sewae. Makkeda to Puang Allah Ta'ala, وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما باطلا. De'ki pancajiwi langie makkotopa naritu tanae باطلا, rigau engkana massia-sia, de'gaga akkattana. ذلك ظن الذين كفروا. Ya, iyenewe ظن الذين, prasangka orang-orang yang kafir. Makkeda kita ini hidup, diaseng, nasenggi makkeda tuo batu. Bahwa kita ini hidup seperti itu. Yang kemudian meninggal lalu selesai urusan, itu prasangkanya orang-orang kafir. Makkeda Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, وخلق الله السماوات والأرض بالحق. Napancaji Puang Allah Ta'ala langie makkutopa natu tana bil haqqi, nasaba tongeng, walitujza kullu nafsin bima kasabat, lalu kemudian akan diberikan balasan setiap orang, setiap jiwa terhadap aga iya pura nakkaresoangnge, wa hum la yuzlamun, dan mereka tidak akan dizalimi. Wa qala ta'ala, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Pura de upancajiwi bangsa jingnge nennia rupa tauwe, sangadinna akkatta pada massompa manengngi lao ri aleku. Iyanewe akkatta appancajingetta idi rupa tauwe, iyanaritu massompa lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba iyanewe assompangengnge napancajiki Puang Allah Ta'ala. Napancaji, engka napaturung, yarega nautus sininna surona, napaturungi kitta'na. Engka diaseng esso kiamat, engka diaseng timbangan amal, engka diaseng suruga, engka diaseng neraka. Jaji, narekko dena makessi paddissengetta ri tujunna iyewe akkatta appancajingetta, idi natu diaseng tau pusa, orang yang tersesat. Ya, jokkami tuli jokkaki, makkasiwiammi tuli makkasiwiaki, nekiya de naissengi akkattata. Nasaba de nacedde to pigau diasengnge pakkasiwiang, neki akkattana tennia Puang Allah Ta'ala. Lomi nale pappasempo dalle. Tapi banyak kemudian orang, ya, melakukan, ya, naggurui, nacongariwi, kacuru-curuni, katarima-tarimani ri tujunna diasengnge baca, makkutopa ri lainna ritu, nasaba aga akkattana lino, tennia Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Inilah pentingnya kita mengetahui tujuan penciptaan. Makkedasi, "Ma ma'nal abd?" Agana diaseng ata? Aga diaseng ata? "Al-abdu in urida bihil mu'abbadu al mudhallalul musakharu fahuwa bihadzal ma'na syamilun li jami'il makhluqati minal awalimil ulwiyyati was sufliyyati min aqilin wa ghairihi." Narekko dipakkeloriwi makkeda diasengnge ata, iyanaritu iya dipatunru'e, dipatunru'i. Maka kemudian makna ini mencakup semua makhluk, makhluk yang di atas maupun yang di bawah, yang berakal maupun tidak, yang kering maupun yang basah, wa mutaharrikin wa sakinin, yang bergerak maupun yang diam, wa zahirin wa kaminin, yang nampak maupun tersembunyi, wa mu'minin wa kafirin, to mateppe'na yarega kafere'na, wa barrin wa fajirin, to madecenna yarega to masolanna, wa ghairi dzalik. Al kullu makhluqun lillah. Iya manenna iyewe'e appancajingenna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Marbubun lahu musakharun bitaskhirihi mudabbarun bitadbirihi. Ya, iya manenna we tunru' manengngi lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Dalam hal apa? Dalam hal kauniyah. Kan kedua tu napelo Puang Allah Ta'ala, engka diaseng irada kauniyah, engka diaseng irada syar'iyah. Akkelona Puang Allah Ta'ala ri tujunna kauniyah. Bettuanna yakko de dianre, malupuki tu. Yakko mega dianre, berarti dena metta tu loki ko WC. Seperti itu. Itu namanya irada kauniyah. Dan tidak ada yang bisa menentang Allah dalam hal ini. Orang-orang yang tidak mau tunduk kepada syariat, de nelo macceriwi agamana Puang Allahu Ta'ala, nekia pada hakikatnya mereka pasti tunduk patuh kepada Allah. De nulle mingkariwi, makkeda narekko de nanre, malupui. Narekko de nainung, madekkawi. Dan itu aturan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akan tetapi yang banyak orang tidak menjalankan atau mengikuti, iyanaritu irada syar'iyyah, iya napoeloi Puang Allah Ta'ala dalam hal syariat. Harus disuruh massempajang, de namelo massempajang. Ya, disuruh passui sekke'na iya to masagenae, kemudian memenuhi syarat, de namelo. Disuruh mappassewwu lao ri Puang Allah Ta'ala, de nappassewwu lao ri Puang Allah Ta'ala. Wa likullin minha rasmun yaqifu alaihi wa haddun yantahi ilaihi, kullun yajri li ajalin musamma la yatajawazuhu mithqalu dzarratin. Iya manenna iyaro pada naola manengngi lalenna. Dan dia akan sesuai dengan batas yang Allah telah tentukan. Dan itu pura napattentu manengngi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nekia wa in urida bihil abidul muhibbul mutadzallilu. Nekia narekko diasengnge ata iyanaritu to tunru'e mappujie lao ri Puang Allah Ta'ala, maka kemudian khussa dzalika bil mu'minin, maka itu khusus orang-orang yang beriman. Alladzina hum ibaduhul mukarramun, iyanaritu ata-atanna Puang Allah Ta'ala al-mukarramun yang dimuliakan. Wa auliya'ul muttaqun, dan wali-wali Allah Subhanahu wa Ta'ala yang bertakwa. Alladzina la khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun. Mereka ini adalah orang-orang yang tidak ada rasa takut atas mereka dan tidaklah mereka bersedih. Iyaro diaseng, jadi duang rupa tu ata. Ata appancajingenna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, ata tau mappuji lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tergantung tegaki tama dari dua pembagian ini. Kalau kemudian kita hanya sebagai ata nasaba napancajiki Puang Allah Ta'ala, maka semua yang Allah ciptakan ata maneng asenna. Olokolo'e ata mato asenna. Semuanya. Nekia narekko meloki tama yang kemudian yang kedua, iyanaritu diasengnge ata, iyanaritu to mappuji lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka kemudian ini tentu harus kita ketahui makkeda aga napuelo Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya kemudian pakkutana selanjutnya, ma hiyal ibadatu? Aga na diaseng pakkasiwiang? Apa yang dimaksud ibadah? Al-ibadatu hiya ismun jami'un li kulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu minal aqwali wal a'mali zahirati wal batinati. Diasengnge pakkasiwiang iyanaritu sininna aga iya napujie Puang Allahu Ta'ala, napurioe Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, pole ri warekkadata makkotopa naritu pangkauketta, iya manynyatae naita mata makkotopa na iyaritu massubbue de naita mata. Iyaro diaseng pakkasiwiang. Ma yuhibbuhullah, aga napoji Puang Allah Ta'ala. De namungkin napoji Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, de to namungkin napurio anu majae. Di sini kemudian tuli makkutanaki, iyawe gau-gau'e napoji moga Puang Allah Ta'ala, napurio moga Puang Allah Ta'ala, dan bagaimana cara kita mengetahui makkeda napuji Puang Allah Ta'ala? Nasaba de, naiya Puang Allah Ta'ala tennia nawa-nawa melo tujuwi, tennia. Tennia pannawa-nawa. Tennia to pakkira-kira melo tujuwi Puang Allahu Ta'ala, makkeda kira-kira napoji Puang Allah Ta'ala. Tennia pakkira-kira. Nasaba magai engka akorang, engka haddese, koki ro monro mattangnga makkeda, oh, iya napuji Puang Allah Ta'ala. Iya nacecce Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napojiwi dipigau'i, naceccewi disalaiwi. De nawedding dikira-kira. Lalu kemudian kita mengatakan, "Eh, Puang Allah Ta'ala mani bawang missengngi. Yang penting iya upigau bawang." De nawedding, nasaba magai engka akorang. Ya, engka akorang napaturu Puang Allah Ta'ala. Kediaseng haddese nappalettukeng Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Jaji massia-siani matti, nennia sapuri pale'ni tau iya nasengnge makkasiwiang alena, maegani sikkiri'na, mega toni puasana, mega toni sempajang-sempajanna, nekke iya manenna iyawe'e. Pertama, nalami baca-baca, misalnya urane, akebbengeng, nalami baca-baca untuk kemudian dia terlihat berwibawa, nalai kemudian puasa-puasa untuk ilmu sakti, nalami kemudian pakkasiwiang yarega sikkiri-sikkiri untuk kemudian mengundang rezeki, yang semua itu de nengka nappagguruangngi, de gaga akorang, de to gaga haddese'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Pakkutana matti ri esso ri munrinna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Mata yakunul amalu ibadah? Uppanna iyaro amala'e mancajiwi pakkasiwiang. Ah, ini mesti kita tahu. Diasengngi atu aleta makkasiwiang, diasengngi aleta massempajang, diasengngi aleta mappuasa, Diasengngi aleta mappassu sekke, mappassu doi, dibalancawi waramparatta di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada diasengngi aleta pigau pakkasiwiang, nekia amala, pigau amala, nekia uppanna iyaro amala'e nadirekengngi pakkasiwiang. Pa namo tu massempajakki, denre sempajang subue, manynyata makkeda amala, nekia pakkasiwiang moga dipigau. Apakah kita melakukan amal? Makkeda pigauka sempajang? Iya, sempajang mi pigau, tapi belum tentu iyaro ibadah. Belum tentu ibadah. Nasaba iyatu seddie amala narekko de nasituru sibawa parentana Puang Allahu Ta'ala, gambara'mi. Itu cuma gambar saja. Makanya iyewe agamae de diakkelori-elori, de, tennia idi makkeloriwi agama. Idi nakkelori agama, kita yang diatur oleh agama ini. Tennia idi matoro iyewe agamana Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Makanya iyatu diasengnge hamba nasengnge to tunru, to mappoji lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Aga diaseng pappoji? Iyatu narekko mappojiki naseng panritata, ya, al-muhibbu liman yuhibbu muti'u. Makkeda iyatu to mappojie lao ri to napojie muti'u, simata tunru. Iyanatu pappojie tiwiki tunru. Iyatu narekko maladde dipuji anakta, maka kemudian agi-agi nalau diturusiwi. Seperti kita memang tunduk kepada. Narekko maladde i pappojitta lao ri baineta, agi-agi, ya, naellau diturusiwi. Nasaba magaiwi, dipujiwi. Kita mencintainya. Makko matoro narekko mappojiki lao ri Puang Allah Ta'ala, agi-agi napoie lao ridi, nasaba ataki majeppu dipapole maneng. Bahkan disampeang maneng iyaro sininna iya wedding menghalangi kita mencintai Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro diaseng pappoji. Jaji uppanna iyewe amala'e mancaji pakkasiwiang, idza akmala fihi syai'ani wa huma kamalul hubbi ma'a kamalidz dzulli. Iyanaritu narekko sokkuni dua sewwa-sewwa. Yaitu amala'e mancaji pakkasiwiangngi narekko sokkui dua hal. Agana ero? Kamalul hubbi ma'a kamalidz dzulli. Sokku'na iyaro pappojitta lao ri Puang Allahu Ta'ala, nennia sokkuna atunangetta ri olona Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Sempurnanya cinta dan sempurnanya penghinaan diri di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Silolloppa iyewe. Silolloppa. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Walladzina amanu asyaddu hubban lillah." Na iyatu tau mateppe'e asyaddu hubban, iyanaritu tau kaminang mappoji lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pade mateppe'ki, berarti pade mencengngi iya matanrewi pappojitta lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Innalladzina hum min khasyati rabbihim musyfiqun." Makkeda iyatu tau meto'e lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, iyanaritu diasengnge tau, iyanaritu tau meto'e lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa qad jama'a Allahu Ta'ala baina dzalika fi qaulina, paddeppungeng Puang Allah Ta'ala sempurnanya cinta dan sempurnanya penghinaan diri kepada Allah. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Innahum kanu yusari'una fil khairat." Mereka itu adalah orang-orang yang berlomba-lomba dalam kebaikan. "Wa yad'unana ragaban wa rahaba." Pada marello doangngi, ragaban karena cinta, wa rahaban karena takut. Iyawe tiwi sokku we pakkasiwiangnge. "Wa kanu lana khasyi'in." Naseng panritata makkeda iyatu to makkamala'e makkasiwiangngi padawi manu'-manu'e. Na iya ulunna iyanatu pappoji. Na iya pannina iyanaritu aga asenna harap dan takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narekko harap saja, majeppu dena magello luttuna. Makkotopa narekko taumi bawang simata-mata, de to tu namagello luttuna. Lalu kemudian, jika kemudian dia beribadah tanpa cinta dan tanpa takut, maka kemudian pakkasiwiang yarega manu'-manu' degaga ulunna. Maka ini tidak tepat. Engka tu warekkada yang kemudian disandarkan kepada Rabi'ah ya, Rabi'ah Al-Adawiyah, naikia yewe de natongeng, ya. Tidak benar. Makkeda, "E Puang, menengnge engkaka massompa lao ri alemu nasaba suruga, pattamaka di neraka." De nawedding. Nasaba magai? Ini kita diajarkan, napagguruki Puang Allah Ta'ala, marello doa makkeda, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar." Ya Allah, di dunia berilah saya kebaikan. Di akhirat berilah saya kebaikan. Ya Allah, lindungilah saya dari siksaan neraka. Puang Allah Ta'ala pagguruki marello doa untuk kemudian kita takut dilemparkan ke dalam, ya, api neraka. Lalu kemudian pertanyaan yang keenam, makkeda, "Ma alamatu mahabbatil abdi rabbah?" Agana tanranna makkeda iyaro atae mappoji lao ri Puang Allah Ta'ala? Wedding dita, kita bisa melihat tanda tersebut. Alamatu dzalika an yuhibba ma yuhibbuhu Allah. Napojiwi, naulleni pojiwi aga napoji Puang Allah Ta'ala. Wa yubghidu ma yaskhatuhu, nulle toni pucaiwi aga napucai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naulle cecce aga nacecce Puang Allah Ta'ala. Fayamtasilu awamirahu wa yajtaniba manahiyahu. Napigau'ni sininna parentana Puang Allah Ta'ala, nennia naniniriwi sininna pappesangkana. Wa yuwali awliya'ahu, napojini to mareppe'na Puang Allah Ta'ala, wa yu'adi a'da'ahu, nabelaiwi, namusui sininna iya tau nacecce Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walidzalika kana awthaqa ural imani al-hubbu fillah wal bughdu fillah. Maka kemudian yang paling kuat dari ikatan iman itu iyanaritu narekko mappojini nasaba Puang Allahu Ta'ala, makkotopa naritu maccecceni nasaba Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Perlu taingerang, makkeda iyatu pappojie nennia tau'e, konitu monro aga asenna paccobana Puang Allah Ta'ala. Agi-agi, narekko maladde'i pappojitta, kotoiro monro paccobata. Agi-agi, narekko maladde'i tauta, kotoiro monro paccobata. Apa saja. Makanya iyatu deki nawedding talliwa-liwa bate tappojiwi, bahkan ceccewi ri tujunna ri seddie sewwa-sewwa. Narekko maladde pappojitta lao ri beneta, kotoiro monro matu aga asenna paccobata. Maladde'i pappojitta lao ri ana'ta, kotoiro monro paccobata. Tengngerangi kisahnya Nabi Ibrahim dengan Nabi Ismail. Maladde pappojinna lao ri ana'na, nekia naseng Puang Allah Ta'ala, gerewi ana'mu. Nasaba magai? Allah Subhanahu wa Ta'ala de namelo, tidak ingin bahwa kita ini engka maladde nipoji ri lainna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka narekko mappojiki aja natalliwe-liwe, narekko maccecceki aja natalliwe-liwe. Tapi semuanya itu bisa menjadi baik narekko mappojiki nasaba Puang Allah Ta'ala, makkotopa naritu maccecceki nasaba Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang terakhir, bimadza arafal ibadu ma yuhibbuhu Allahu warda. Pekkogani tolak ukur, pekkogani iyaro ata nisseng makkeda iya napuji Puang Allah Ta'ala, iya napurio Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, pekkoga iyaro? Arafuhu bi irsalillahi ta'ala rusul. Naissengngi makkeda pura nutusu'i Puang Allah Ta'ala sininna surona, pura napaturungngi kitta-kitta'na, amirat bima yuhibbuhu Allahu wa yardahu, nahiyan amma yakrahuhu wa ya'bahu, wa bidzalika qamat alaihim hujjatuhu ad-damighah wa zaharat hikmatuhul balighah. Makkeda Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, rusulan mubasysyirina wa mundzirina. Pura nautusu'ni Puang Allah Ta'ala sininna surona mubasysyirin, memberikan kabar gembira dan memberikan peringatan, lialla yakuna linnasi 'alallahi hujjah. Matti ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, de'na gaga alasanna idi rupa tauwe, nasaba magai pura nutusu'ni Puang Allah Ta'ala sininna surona. Makkedai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Qul," poadai Muhammad, "In kuntum tuhibbunallah," narekko tongengngi pappojimmu lao ri Puang Allahu Ta'ala, "fattabi'uni," akkacueki lao ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "yuhbibkumullah," majeppu napojiki Puang Allah Ta'ala, "wa yaghfir lakum dzunubakum," naddampengengngi sininna dosa-dosata, "wallahu ghafurur rahim." Jadi, narekko meloki missengngi Tujunna pappojitta lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, iyanaritu taitawi aleta. Kalau kita semakin mengikuti Rasulullah, ceddi tanra makkada engkaki tu napoji Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Qul in kuntum tuhibbunallah. Narekko mappojiko lao ri Puang Allah Ta'ala tanra ye, mesti muacceriwi, ya, surona Puang Allahu Ta'ala, iyaritu Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Taita to mappoji lao ri Nabitta. Taita to makkacue lao ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Kita lihat dari segi ibadah, dari segi penampilan, dari segi akidah, dari segi adab dan akhlak, talawi tanra iyaro. Makkeda mappojika lao ri Puang Allah Ta'ala narekko kita mengikuti Nabi sallallahu alaihi wasallam. Semakin mirip dengan Rasulullah, maka berarti itu tanda bahwa semakin kita ini cinta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. De'gaga tau makkeda upojiwi Puang Allah, saya mencintai Allah Subhanahu wa Ta'ala, nekiya de naccueriwi Nabitta sallallahu alaihi wasallam, apalagi narekko nacecce memenni warekkadana Nabitta, hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, iyanewe pitu pakkutana nennia topa pappebalinna ri tujunna ATK-e, dan ini adalah mukaddimah. Kita tahu bahwa kita ini seorang hamba, napancajiki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tugas kita untuk beribadah, tapi beribadah dan jalan ibadah itu adalah amal. Nekiya de sininna amalae direkengi pakkasiwiang, dihitung sebagai ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aja tasengi makkeda manynyata sempajang, manynyata puasa, manynyata sikkiri, manynyata pappideceng padatta rupa tau. Nekke iyapa tu diasengngi pakkasiwiang, narekko dipigau'i nasaba Puang Allahu Ta'ala, siturui sibawa parentana Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala nennia nappagguruangnge Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Aja tapaja mingngerangngi makkeda, na iyatu Puang Allah Ta'ala alenami melo disompa. Na iyatu Puang Allah Ta'ala caranami nappalaluang dipake massompa. Aja tasompawi yewe hawa nafsutta. Elota dipattuju tennia. Yanarekko agama dicerita, elona Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala dipattuju. Suruga aga melo tattamaki? Suruga aga? Surugana Puang Allah Ta'ala atau surugata iyaro dibbue-bue dalam pikiran kita dan benak kita? Narekko surugana Puang Allah Ta'ala melo tattamaki, tapajokkawi sininna iya napueloi Puang Allahu Ta'ala, situru sibawa parentana, engka akorang, engka haddese, padecengi bateta magguruiwi agamata, nasaba de nasininna iyatu to mappalettu'e ri tujunna agamae, akoranna haddese nappalettukeng. Akkalitutuki, nasaba matu ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, "Idz tabarra'al ladzina tubi'u minal ladzina taba'u wa ra'aul adzab." Di hari kemudian, pada sisale-sale manekki, makkeda, "Usesse aleku maccueriko. Usesse aleku maccueriko." Makkedani to daccurena, "De to upassako maccuerika." Sisala-sala matu ri esso ri munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kesalahan kita adalah salah dalam mendengar, salah dalam melihat contoh. Nappase-pasengeng Puang Allah Ta'ala makkeda, "Ittabi'u ma unzila ilaikum min rabbikum." Ikutlah kepada apa yang Allah turunkan, iya napaturungnge Puang Allah Ta'ala. Iya napaturungnge Puang Allah Ta'ala tennia ustaz. Iyatu ustaz e weddingngi tongeng, wedding to de. Dan manusia, ya, besar kemungkinan tergelincir. Maka kemudian agama ini pasanrei lao ri akorangnge, de namungkin salah. Pasanrei lao ri haddese, de namungkin salah. Nekke narekko tapasanrei lao ri panritae, lao ri ustaz e, syekh dan ulama, konitu monro pusa. Nasaba tennia ustaz napaturu Puang Allah Ta'ala. Nekia akorang mamuare wedding dipahang sibawa madeceng bagaimana kemudian cara kita beragama sehingga seperti itu degaga sussa ri tujunna aggurutta ri agamana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insyaallah disambung pada pertemuan selanjutnya. Tujuh pertanyaan, enam tujuh pertanyaan. Tujunna ATK-e mamuare wedding pada dipassokku yewe 200 pakkutana, atau pada matu pura ramalang manessa laletta, manessa akka ajeku, manessa makkitaka diolo nasaba ada cahaya dari Al-Quran dan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nekke narekko de'pa disseng makkeda tega melo wakkallari ajeku, di mana kaki saya akan menapak, di mana kemudian jalan yang akan saya tuju, berarti selama ini engkaki mancaji tau pusa. Mamuare kita senantiasa mendapatkan appatiroanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.